Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Тутаркассинче пурӑнакан ҫемьере пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнче харкашу пулнӑ. Арӑмӗ упӑшкине ҫилленсе ачине тавӑрма шухӑшланӑ. Хирӗҫ-тӑру мӗнпе вӗҫленнӗ-ха? Кун пирки малалла. Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗ Шупашкар районӗнче пурӑнакан 43 ҫулхи хӗрарӑма хӑйӗн пӗчӗк ачине вӗлернӗшӗн приговор кӑларнӑ. Приговорпа килӗшӳллӗн ҫак хӗрарӑм пӗлтӗр ача ашшӗпе хирӗҫнӗ хыҫҫӑн ӑна тавӑрас тесе хӑйӗн 3 ҫулхи ачине ятарласа вӗлерес шухӑшпа питне япаласемпе хупланӑ. Ҫавӑнпа ача сывлӑш ҫитменнипе тӳрех вилсе кайнӑ. Ҫак преступление тунӑшӑн хӗрарӑма 12 ҫул таран ирӗкрен хӑтармалла тунӑ.